Wel, mae'r gloch wedi canu yma yn y shed foch a mae'r gwerthu wedi cychwyn a dwi'n cael cwmni dynes bwysig iawn a neu drio cofio'r teitl. Cyfarwyddwr cynorthwyol yr adran foch, Joyce Owens, a chi'n arreid? O, diolch yn fawr. Dwi'n mynd clywed, mae'n gymryd o sŵn yma a gweiddi, felly mae'n job clywed chi, mi drio ni'n gorau, mae'r pen campwyr ar fi'n dod fewn yn o fian. Odyn mae nhw. Dyma nhw, ar y gair. Odi. Yr holl ffordd o Lythfaen. Odi, par Cymraeg. Ac Ela, ac Anes. Wedi gipio'r dwbl ynddo, y sengl a'r par. Mi welson i'r gil wobr yn gwerthu am 320, felly dwi'n disgwyl i haid mynd dipyn yn fwy. Odyn, godi, gobeithio ni achos mae'r gil wobr yw'r rhain nawr, so... O, maen nhw'n foch, gwerth i weld. O, maen nhw wedi troi mas, a mae'n anhygoel ar clas o foch sy'n mal i ni. Wedi cychwyn ar... Dwi om symud gormod, rwy'n gofyn ddechrau bidio, Joyce. Mae croeso i chi fideo os da chi eisiau. Da, dim diolch. Maen nhw'n dal i godi. Dwi'n meddwl bod y beirniad fewn ar y funud. Ond tueddu i ddigwydd. Odi, mae Bryn Davies, mae'r beirniad yn ffansio ein dwi'n meddwl. Wedi bod yn gigydd am sawl blwyddyn ac yn dal i ddarparu moch ac yn magu moch i hun. Maen nhw'n hedfan fyny, Joyce. Maen nhw'n hedfan fyny. Maen nhw'n arian da. Ac ei esbonio, mae fyna gyda pris. Mae'r pen campwr yn y par yna, singl, felly mae'r ddau yn mynd i fynd am yr un pris. Odyn, maen nhw, odyn. Gwasgu ar y 600, gwasgu ar y 600. Dyna ni wedi croesi'r 600. Wedi croesi, na dda. Ar ddyrchog. Mae'n dal i fynd. At 610, 610 pounds. At 610, the Welsh Swing to Fair champions. At 610, Y Gorion. At 610, come on, 20. A'r mwrthw ar fi'n mynd lawr. 620, Danny Judgment, sir. 620, 630, 630. Na ddau neu dri fewn. Really nice to make him 650. 630, 630. Go on, man. Maen nhw'n trio i gorau, maen nhw'n dal i fynd. Cawyd un byd fach, Joyce. Ie, bydde fe la, dim diolch. Na i'n gofyn, dwi'n gofyn i chi godi bus. Ie, la. Dim taswn yn ormod i chi. Odi, mae'n... At 630, at 630. O'r pris yn anhygoel, mae'n rhaid gweud. 30 o bunnoedd. Ar fi'n mynd lawr. Odi. You're out. Mae allan. You're out. Very well. Would you like to be in? At 630, second on the right-hand side, second away, sold, Welsh with the Fair champions, £630 a pick. Sold to the judge, Mr. Bryn Davies. O'n i wedi amen. Odi, echo. Y beirniad Bryn Davies yn prynu'r par fuddigol. Y cwbl gorau yn y sioe. 630 o bunnoedd yr un. Gwych. Joyce, diolch am y gwmnïau. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch. Diolch yn fawr. Diolch.